Hiăp hă? Kâo thâo hiăp ôh rem. Hrơi anai. Hrơi anai mơi tơtô ană tâo mơi. Anai mơi kơ ană tâo, hrơi mơi, ană tâo, ană tâo mơi. Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em, nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời, nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp y chang mãi thôi. Người yêu ơi, em biết trái tim em cần anh, dù cho bao cách xa gian nan bao ngày, lòng em nguyện yêu anh chẳng hề đổi thay từ đây. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường, đường cạnh Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta, người yêu ơi. Người yêu ơi, ta hứa mãi bên nhau ngày sau, từng niềm vui có nhau sẽ chia bao nỗi buồn. Lòng ta nguyện bên nhau chẳng hề cách xa từ đây. Và giờ đây ta đứng trước ngôi Cha toàn năng, cầu xin Chúa dắt đưa chăm lo mỗi ngày. Lòng ta nguyện cậy nương nơi Cha tình yêu từng bước đi. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như Kâo rơkâo pap ñe, ană phung wang tơgah. Rup mơ̆ng hrơi anai, hrơi tŏ ană čô kâo, yăm triăng čăn mơ̆n. Tơ hmâo ñu, ta thŭn sô gal thŭn phrâo. Jing hiam mơ̆n. Mơ̆ng anŭn ñu dŏ anŭn jing hmâo thŭn phrâo yơh. Anai ta hrơi anai hmâo hơget ôh. Ană phung wang tơgah anai ta ƀơ̆ng ngui ñum ia ta, biă kơ ta đăm tih. Anŭn kâo bơni kơ abih bang ƀing ta, pap ñe mơ̆ng thŭn phrâo anai. Pap ñe. Anŭn yơh blung hlâo kơ bơni kơ mơ̆ng dua gah ană rui rua mơ̆ng hla tê tha lĕ. Guah tơm brơi hrơi tơm dih lĕ anŭn ta hrơi ta ƀôn neh nep lĕ neh dih. Ta khŭk tơl sang phang tơl tring lĕ anŭn hrup lĕ anŭn mŭt mơ̆ng sang anŏ lĕ tŏ, lĕ rui rua hma pôl. Anŭn yơh mơ̆ng mông anai ta bơni mơ̆n kơ mĕt nong ayŏng adơi ta wă nŭm tơƀut. Lĕ anŭn, ta lĕ biă mă, anŭn hmâo mơ̆n kiăng kơ hrup lĕ pô sang, lĕ kiăng kơ hmâo tơlơi hiăp biă, lĕ anŭn kiăng kơ hrup lĕ, bơ̆n mĕ čơnơ̆k, lĕ anŭn dua gih anai ñu hlơi hrup lĕ dua gih kiăng hmâo tơlơi hiăp, hiam lĕ, gih hrơi tŏ ană tâo hlâo da gih hiam, anai hiam. Anŭn, bơ̆n mŏ, lĕ anŭn ih hrơi tŏ kơi ih. Mơ̆ng mông anai nă. Ih hrơi tŏ lĕ lĕ. Tŏ kơi ih lĕ. Guah tơm brơi hrơi tơm dih lĕ ta nă hrup lĕ anŭn tơm brơi anŭn jing ta hrup lĕ hmâo tơlơi pơdŏ ñu kă kol ñu. Bơ̆ anai lĕ. Nă thai lĕ guah tơm brơi hrơi tơm dih anŭn ta jing kơi jing anai mơ̆n. Lĕ jing, hrup lĕ anŭn ta dŏ jing jĕ mơ̆ng mông anai yơh. Ta lĕ rai tŏ ană, tŏ rơkơi, laih anŭn amăng guah tơm brơi hrơi mơdih anŭn ta kă kol ñu amăng mông anai dơ̆ng ta kiăng kơ hrup lĕ rai tŏ ană tâo hlâo ta. Laih anŭn kiăng kơ hmâo pô sang anŭn ƀuh hiăp, laih anŭn hiăp pơ ơi anai. Tâo kâo, tŏ rui kâo, ba glaĭ pơ sang kâo tih, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Kâo tŏ rơkơi kâo. Ba. Bơni Ơi Adai, bơni abih bang dua gah rui ra, wơ̆t ană kông glan, wơ̆t ană tơ ayŏng tơ amai, ơi yă. Anai kâo bơni Ơi Adai mơ̆n, kâo tui kâo pô, hmâo tơlơi dưi săm tao. Kơ ană rui kâo đa tŏ. Ană kâo anai, tui kơ kâo jing kơ tơlơi rui čơ, kâo thâo ngă ta yua ană. Tơlơi abih bang bruă anai yua ta, Ơi Adai čơ dăp dưm brơi. Anŭn kâo bơni Ơi Adai kơ kâo. Kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta rơngui pơ rai tŏ ană mơi, mơi čao hĭ gih yơh tŏ laĭ wai năng ñu. Mơi ƀu hmâo hơget ôh, kiaŏ tơ gih čơ mơi anai. Anai kâo ƀing ta pap ñai brơi. Kâo čih tơm anŭn. Pô glan lĕ hrăp ră brơi. Čŏ hă mơ̆ng hrơi anai laih anŭn ih mă črơk, laih anŭn ih hrup lĕ rai tŏ ană tâo hlâo ta ih. Ană djă ƀơi đeng, yeng ƀơi kâo iâu jak ba yơh. Tơdah mlŭk tŏp anŏ lĕ ih. Čeh arăng jao ba arăng pah yơh mơ̆ng hrơi anai. Anŭn yơh kơ ih lĕ anŭn hrup lĕ anŭn ih dŏ năng čŭ dơ̆ng hmâo tah. Ană ih hrup hăng ană ih mơ̆n. Nô hrup hăng ană ih mơ̆n. Tŏ ba, lĕ ba, kơ đĭ đa kla kơ anai. Yua dah dŏm ruă yă drơi năng ba ñu yơh. Yua kơ bươn anai ƀu thâo tah, ană amĭ ñu lĕ. Ih nao dŏ ih yơh. Ih tŏ ba, lĕ ba, tơdah lah mơ̆n, tŏ ba ih, anŭn yơh phŭn ñu. Yua lĕ đĭ đa kla kơ anai hmâo tŏ ta lĕ ană Jrai ƀe ta lĕ. Hmâo pơh păr yơh đuaĭ thơ anŭn rŏ mơi nao tŏ gih hă. Anŭn nă, mơi nao tŏ gih ƀiă kơ rai gih pô, git gih pô, guah tơm brơi rai tơm dih anŭn nă. Kơ anŭn nă ñu pơjơ̆ kơ anai ñu dua ñu ană bă ñu hmâo tŏ ană tâo ta. Rŏ mơi nao tŏ gih, gih prŏng rai, gih pô băk rai dŭng gih pô, hmâo tŏ mơi bươn mŏ rai pơjơ̆ anai. Pơh păr đuaĭ đĭ đa. Anai ta kiăng ană, kiăng tâo ta rai tŏ yơh ñu. Rai tŏ anai tơlơi phiăn ană Jrai ƀe ta lĕ anŭn kơ thŭk khŭk tơl sang phang tơl dring nao tha ñu lĕ. Yua guah tơm brơi hrơi mơdih. Yua anŭn mĕt nŏng ayŏng adơi, lĕ ană anih. Ană wa kơ ih pĕp črâo brơi. Anŭn kiăng kơ đĭ đa kla kơ ñu găn gao nao rai glan anai. Lĕ hrup lĕ dêh hluh thâo. Ƀôdah ih, ta lĕ pai kơ čơi thâo. Rah glan ƀuăn hrơi lĕ weh lĕ kơ sang rui. Ƀuh thâo ôh rui anai. Kâo thâo mơ̆ rui kơ hmâo ôh anai. Mơ̆ yă ama ñu, kơ ih lĕ kơ thâo mơ̆ rui kơ tih đĕč, rui yŭ ngŏ thâo tah. Ih kơ ñu găn gao nao rai. Dêh hluh rah glan ƀuăn hrơi ta. Ƀuh sang rui wơ̆t rai pơ anai. Kă truh pơdih ôh ană dêh anŭn yơh, pai ngă ia pa čơi đuaĭ kơ, đuaĭ klă ia nao anŭn plei ku ñu lĕ. Anŭn yơh bơni kơ mĕt nŏng ayŏng adơi. Bơ anai dơ̆ng, lĕ hlâo ih kơ brơi ană ih nao dŏ. Ih hmâo kiăng mơ̆n, huĭ băn, băn thâo ƀôdah lĕ gă thâo. Ih kơ brơi tui. Tơlơi phiăn ñu anŭn ñu, đưm dih anŭn nă, hmâo jŏk gơ̆, hrao gơ̆, hmâo ta lĕ anŭn, tơlơi juăt ta nă. Ñu ană Jrai ƀe ta hmâo tah, dŏ kơ hmâo brơi, huĭ kơ băn ƀă ñu mĕ, băn ƀă ñu, băn buk tŏ, gĕt tŏ. Anai anŭn nă, tơdah lĕ hmâo, lĕ hmâo. Anai amĭ ñu. Mơi tă đôč hŏ. Tơ lĕ hmâo, lĕ hmâo, ơ hmâo lui. Anŭn. Anŭn yơh. Tơdah lĕ hmâo, lĕ mơi tă anai. Tơdah lĕ hmâo, mơi tă kơ mŏ, tơdah lĕ mŏ, đĭ đa kla kơ anai. Tơdah đŏm bua luat nah thâo. Yua kơ băn amĭ lĕ brơi tui anŭn nă, mơi kơ tă anŭn đôč. Phŭn ñu. Băn amĭ brơi tui, ƀu djơ̆ čĭ wơi blơi ƀơ̆ng ôh, băn amĭ brơi tui lĕ. Tơdah ñu nao đŏm bua luat nah, mŏ lĕ khŏm boh ba, răk ba, prăp pre ñu hiam, dêh anŭn kiăng kơ năng kơ pơyom kơ ană amĭ, anŭn đôč, phŭn ñu. Pơ lĕ gă dơ̆ng lĕ. Đưm dih ta anai jah glai, anai leh kơ amĭ ama brơi tui leh yơh, ai ñu kơ lĕ anŭn glai pă tăm jah. Anŭn, anai anŭn, kŏ, anŭn, đĭ đa kla kơ anai anŭn mơ̆n, tơdah ƀuh rai gă mơ̆n lĕ, mơi tă lĕ, mơ̆ng kông glan tă lĕ. Čŏ gă anai ƀu djơ̆ ôh. Ih ñum pai thâo jĕ dah krah mlam anai gă amĭ kơ brơi tui yua yua koh arăng ƀu hmâo ôh, anŭn đôč tah. Kiăng kơ tă anŭn. Anŭn kiăng biă mă anŭn, yua kiăng mơ̆ng gă anai, kiăng kơ prŏng đĭ tui. Lĕ mă čoh bruă ngă hua ih. Kiăng kơ hmâo tông, hmâo sang, hmâo hua dai, lĕ mơ̆ng gă anŭn. Anŭn đôč kiăng tă anŭn đôč phŭn ñu tah. Anŭn kiăng kơ hmâo tŏ, ta hmâo ta lui tơ mơ̆n. Yua kơ ta lĕ anŭn guah tơm brơi hrơi mơdih anŭn ană Jrai ƀe ta anŭn lu kơ băk mĕ. Prăk mĕ jah či đôč. Anŭn. Anŭn mĕ jah ƀu kiăng tah. Anŭn. Anai kơ mĕt nong ayŏng adơi laih anŭn ta bơni kơ anŭn amăng pô sang hmâo tŭ jum mơ̆, amăng mông anai, ta lĕ hmâo ia, ta mơñum ia kơ mĕt nong ayŏng adơi kâo pô ala kơ hrup lĕ pô glan ta mơ̆ng dih. Laih anŭn ră ia pia glai ƀu lu mơ̆n, ƀu tŭ mơ̆n, pơpă lĕ ama anŭn lĕ. Nong ñu brơi pă lĕ, kơ rĕ. Tŏ brơi nao kơ lĕ anai. Tŏ brơi lĕ anai yă, yă. Đang ten ñu ƀô̆ ñu yă. Kơ ñu lă lă, kơ ñu lĕ anŭn ƀu thâo jum, ƀu hmâo anai. Anŭn. Hmâo kơ ta. Pă lĕ, anŭn ia ƀing dua hmâo yă. Ia gih hmâo, ñu mă kơ kian ta kơnh. Anŭn dŏm brơi gih mă kơ kian. Kơnh anŭn jing ta win ƀu hmâo tah. Anai ta yŏng čŏk anai. Anai. Mĕt nong ayŏng adơi ta tôm num anai. Biă kơ anai. Anai. Hă? Ƀĭ đa kơ kơnh anai. Anai, anai kơnh ñu tui rai ƀă. Kơnh ñu ƀu dŏ anai, mi ngă brơi grañ hă. Ƀĕ lĕ kơ đuaĭ tai hul hang yơh ngă. Anai. Ơ, yă. Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em, nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời, nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp y chang mãi thôi. Người yêu ơi, em biết trái tim em cần anh, dù cho bao cách xa gian nan bao ngày, lòng em nguyện yêu anh chẳng hề đổi thay từ đây. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường, đường cạnh Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không phải lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên. Ayŏng adơi ƀing ta lĕ, rĭm ngui mơ̆ng ană mon dua gah sang anŏ, ană mon Mi jing sang anŏ phrâo. Tui anai kâo bơni kơ mĕt nong ayŏng adơi ta ană plei taih plei jĕ. Yŭng bruă nguă hrơi ƀing ta anai yơh. Kiăng kơ mơak hrŏm hơbĭt ană bă ană mon kơ Mi amăng mông anai. Anŭn amăng mông anai hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, Mi tŭ jum kơ ƀing ta. Anŭn dah ta hmâo ƀuh ia, ta ñŭp ia, ta hmâo asơi, ta huă asơi, hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, tŭ jum ƀing ta, kâo bơni kơ abih bang ƀing ta, kâo čih, ta kơ pô MC. Cạnh ta, người yêu ơi. ta hứa mãi bên nhau ngày sau. Từng niềm vui có nhau sẻ chia bao nỗi buồn. Lòng ta nguyện bên nhau chẳng hề cách xa từ đây. Và giờ đây ta đứng trước ngôi Cha toàn năng, cầu xin Chúa dắt đưa chăm lo mỗi ngày. Lòng ta nguyện cậy nương nơi Cha tình yêu từng bước đi. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường, nương cậy Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta, người yêu ơi. Ban chụp rup hă? Ban chụp rup hă? Vâng, xin mời những món quà tiếp tục ạ. Xin mời cô. Và những món quà ở phía sau chúng ta tiếp tục cùng tiến lên sân khấu nhé. Còn nữa không ạ? Hai em sẽ đứng đây để nhận quà, khi nào hết thì mới thôi. Còn nữa không ạ? Vâng, xin được thay lời cho hai em, xin được cảm ơn tất cả những món quà đã dành tặng. Và đây là những món quà rất là tuyệt vời mà hai em sẽ cùng mang vào và sử dụng trong cuộc sống hôn nhân và hạnh phúc của mình. Và Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em. Nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời. Nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp ý cha mãi thôi. Dŏ bơni kơ Ama Khua Yang Yêsu, hơ̆k mơak bơni kơ Khua Yang, pơsăn drơi jăn yua kơ kâo hăng ih. Lu wơ̆t pran jua tơlơi hơdip đuaĭ ataih, Khua Yang nanao dŏ kuan, rĭm hrơi rĭm mông kiăng ta pơglaĭ sang Ama. Ơ Khua, pap ñai kâo đa, tơlơi hơdip kâo ƀu lăp Ih pap, samơ̆ Ih hăng tơlơi khăp pap đôč. Tơlơi khăp Yêsu, tơlơi hơdip ta rĭm hrơi, ta tañ glaĭ pơ Khua Yang, hơ̆k mơak Khua Yang, Ñu hmâo pap tơlơi soh, yap ta jing ană Ñu, lơ̆m kơ Ñu hlŏng lar. Dŏ bơni kơ Ama Khua Yang Yêsu, hơ̆k mơak bơni kơ Khua Yang, pơsăn drơi jăn yua kơ kâo hăng ih. Lu wơ̆t pran jua tơlơi hơdip đuaĭ ataih, Khua Yang nanao dŏ kuan, rĭm hrơi rĭm mông kiăng ta pơglaĭ sang Ama. Ơ anai kâo đa, tơlơi hơdip kâo ƀu lăp Ih pap, samơ̆ Ih hăng tơlơi khăp pap đôč. Tơlơi khăp Yêsu, tơlơi hơdip ta rĭm hrơi, ta tañ glaĭ bĕ pơ Khua Yang, hơ̆k mơak Khua Yang, Ñu hmâo pap tơlơi soh, yap ta jing ană Ñu, lơ̆m kơ Ñu hlŏng lar. Mă Yakôb bơni abih bang ayŏng adơi ta hŏ. Ôkê. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The night would seem so long. With you, I see forever so clearly. Might have been in love before, but you never felt this strong. I dreamed we both know to take us where we want to go. Hold me now, trust me now. I don't want to live without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world will change my whole life, but nothing gonna change my love for you. Empty roads ahead is not so easy. Love will lead the way for us. Just the way you are. I'll be there for you if you should need me. And you don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and tell the wind I'll have you see forever too. Hold me now, trust me now. I don't want to live without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world will change my whole life, but nothing's gonna change my life. And nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world will change my whole life, but nothing's gonna change my love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world will change my whole life, but nothing's gonna change my love for you. Mơi Yakôb bơni abih bang ayŏng adơi ta hŏ. Ƀing ayŏng adơi ta hmâo pran jua pŏh tơngan prŏng brơi mơi Yakôb biă lăng. Vâng, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Xin cảm ơn Jacob rất là nhiều, hai ca khúc rất là tuyệt vời trên sân khấu. Và kính thưa tất cả quý vị, ngay lúc